Bwrwi khoroknwino ekdom bihiya tomung tongwi chopropna naimani AD Nogorni 5 number golio bara tongwi khoroknwi Tiprajwk bara nogo sak motoktwi sitra tongmung tongna naimani bara malik Mintu Debbarma. O Mintu Debbarma tabuk o Agartala ni West PS ni Women PS ni o lockup o chopjak tongo, lachiya ekdom mwkhang sitra khlaiwi lockup o nuk phaikha, o lockup o no chopjak. O jaga no tabuk o bwrwini buma bupha abono karwi bo haino Tipra Mothani wing, Tipra Mothani wing YTF ni president tei abono karwi bo haino GS YTF ni adong rok kwbangma phai sok paijak, tei TISF rok bo haino o jaga o phai sok paijak. O Mintu Debbarma samung sitra khainai, bihiya tomung tongnai nainai, bono bwswk jora twi kwrak sasti rwi mano, obono rutugwino tini Women PS o phailaijak, obo bwswk jora twi bono saja kwrak rijakno obono tini FIR bo haino khaijakha. Hwnkhe o Mintu Debbarma tangwi borokno omo hai khlaikha, obo norokni bwskango jorani news phunuknai, norok nai tongdi choya karwi. Actually naidi, chwng tini oro Women PS o haino hai tei waisa mo actually tam sanai mo kuno tongthokjaknani kok ya, mo bwkha nangjaknani kok ya, kebo dukhuni kok. Aboni bai chwng tini oro as a responsibility citizens, YTF wngya, Tipra Motha wngya, TWF wngya hai se. Tripura ni kaisa responsible citizen as Tiprasa wngwi chwng tini oro haino hai tei waisa a kokno kok sanani thango, a kokno kok sanani kwlaio. Rape, yakhe ba molest, yakhe ba sexual harassment khainani twi. Nuksuka Tripura o mohai thangnai koyek mas, 3, 4, 5 mas swkang bahaino chini khoroksa bukhuk university porinai auto o molest khaijago. Thangnai khoroksa bukhuk Agartala, Guwahati ni simi Agartala o phaiyoka. Agartala ni simi Bisramganj bini para thangphuru bo bus o molest khaijago. Tini bo khe nijini nok bara nogo tongwi teisa molest khaimani chwng nukha hai se. Omo sob somoi no bo community no abo sob somoi Tiprasa community ni under nugo. Aboni bagwi no chwng tini mo belai no wananani, wanajaknani kok. Bui baksa baksa bengaio. YTF rok, TW, Tipra Motha rok police station thangwi FIR khainai simi se borok tamasa wng tonglai sini sao. Ang tini swngnani muchung khoroksa khoroksa a borok rokno, norok le khorok bwswk je chini bukhukjwk rok rape khai phuru norok bachakha. Norok chwng nukha, chwng tini YTF hwn phano chwng as a responsible citizen wngwi, Tiprasa wngwi khoroksa bukhuk university pori thangphuru bini auto harassment khamani loge loge chwng joto SP, joto OC bai kok samani yagulo 12 ghonta kayo a borok arrest wngkha hai se. Abo khe samni achievement, abo chwng abono phaida nanani muchungya. Omo chini kaisa responsibilities, aboni bai chwng sao je YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, TWF wngthung, chwng sudu political party khaiwi political fight male simi nanani muchungya hai se. Chwng wngkha kaisa socially chini borokno bahai khe chwng chini rights yakhe ba chini borok omo hai khe sadojak tongmano chwng banjiri tubunai abo chini daityo hai se. Abono chini bubagra chwngno phwrwngo, chwng bo hai political party ni ya. Khorok bwswk je chini bukhukjwk university pori tongnai, auto o molest khaijak phuru khorok bwswk political party somno kok saka. Kebo political party kok sanai kwrwi. Biyang kwmakha nini GMP, biyang kwmakha Jonojati Morcha, biyang kwmakha nini GMP, kebon kwrwi. Even IPFT, Youth IPFT biyang kwmakha. Political mileage simi nao nao bai abo dopha mwthangjak ya hai se. Political abo jen jen naharmung. Chwng tini abono tabuk o jaga phai sok paikha. Chini bukhuk rok kuno safety kwrwi Agartala o. Nijini nok malik bai se tabuk khe o jaga phaio. Tai waisa hwnkha hwnkhe nok bisingo phai rom phrejagwi wngjago hai se. Nok bising phai rom phrejak phuru khe a borok tam khainai a borokno chwng tini swngna muchungo. Tiprasa tei twi Tiprasa ni bwskango nwng bachaya hwnkhe thinango a Tiprasa rok bo nono logi rwglak hai se. Tai chini kwbangma omo hai khe rape khai bwtharjakha. Chini Priyanka Reang wngthung, chini Alu Saki Rani Jamatia Tepania Park o bwtharjagwi evidence tongmani tam mankha. So ang tini abo sanai Government of Tripura tabuk o government, Tripura government borok omono kunu initiative nai manya. Hai khe tini hai jagao, oino jagao thangwi naidi, nini oino North Eastern state o rape khainani jaga koi, bwrwi rokni kamchwlwi se romna naidi. Ang phano saimano law bwjor twi rak. Phiya ba sini oro khe o rape, molest, sexual harassment no mo kaisa mwnwi kothok khaijing sio. Tiprasani bisingo, Tiprasani uporo mo kaisa mane tamo thwngjakmani jinis hai se ma tong sio chwng. Omo chikonsa case hai se ma tong sio. Tamni bagwi? Because we are not united, chwng thansa kwrwini bagwi chwng tini mo hai khe chwngno swnamjago hai se. Aboni baino ang koinai Tiprasa wngwi puila chwng kabino kobokna muchungo. Tumungno nini nok nukhungo nini bahanojwk, nini mwnai, nini bai ni upore amhai wngphuru khe aphuru buda nwng o kok sanai, o Tiprasa rok ang swngnani muchungo hai se. Tini joto leaders nairok tangwi kok saya ba norok nukna hai se. Chwng ese chwng oro tini kebo tini oro tongo sini oro YTF ni general secretary tongo, YTF Khowai district ni president tongo, YTF West district ni president tongo, even TISF ni convener tongo, Agartala tei kwbangma joto chini YTF Sipaijala district ni president tongo. Chwng tini oro YTF wngwi phaiya hai se, responsible citizens Tiprasa wngwi phaiya hai se, abono chini represent phaiya chwng tini. Aboni bagwi ang koinai Tiprasa rok until and unless chwng jodi thansa kwrwi hwnkhe mo hai rape, murder, kaisa sal kwthang kwthang nini bwskango khai tongnai, kintu kunu kok saimaya hwnkhe teibo khaijaknai hai se. Ang bagwi stay united, bwskango chwng thansa ma tongnai hai se. Sir, o Asami khe romjakha je? Asami romjakha, bo tabuk oro loka bisingo, kha khaio khwna sonini bisingo ba khwnani bisingo bono court o tisanai. And chini o je tabuk je bwrwi rok, borok ekdom minor, only 17 years, 17 bosor borok. Borok ekdom kirilaijak. Chwng bo bini bongni exam khwna tongo. Borok ani nokni bahanojwk bo kwlaiya, ani nokni mwnai bo kwlaiya, but he is my Tiprajwk, he is my Tiprasa community, ang bai chwng ma phainai. Jephuru Tiprasa amongst Tiprasa bachaya hwnkha khe, buini borok kunu dino nini logi bacha glak. Political, sob somoi no political gain no simi ta nai di. Chwng oro political gain mileage nana bai phaiya, chwng Tiprasa ni bagwi sob somoi no bwskango bachao, aboni bagwi bachanai, future o bo tongnai, tini bo tongnai, khwna bo tongnai, until unless chwng future jora Tiprasa bai fight khainai hai se. Romjaknani mung tamo sir? Romjaknani mung kha Mintu Debbarma. Bini tongthai? Bini tongthai wngkha MB Tila, AD Nagar, road number 5. Hambai sir. Nini tangwi norok ni TWF Women PS o phaikha. Belai kheno hambai media channel no. Norok nugwi mankha na bubagra nije bo Facebook live o je abono post khaimani je miya horni je gotona je chini Tiprajwk khoroknwi bwrwi bwsarok bai je hanang panang mani, belai kheno sak motok tongna muchungjagwi bo je borokno hanang panang khaimani, phiyaba borok bo bai amo hai khlaiwi sajagwi, bo bai amtwi khaijagwi borok tongliya, soiliyani bagwi borok loge loge no borokni photo rok post khaikha, tai oro PS o bo sok paikha, miya horni simi no borok PS o lam wngkojak phailaijak. Chwng tabuk khwnawi bubagrani dagimungni bisingtwi khlaiwi chwng TWF tongwi mayani bagwi chwng tini oro sok paikha. Oro FIR copy borok accept khlaikha, oroni thanani OC, Women's PS ni. Hinkhe chwng abono naio, belai kheno town o omo hai waira wai wngwi tongmani chwng nugwi mano. Phiyaba chwng aboni kunu, tamo hinnai majra manjakya mang nukjagwi tongo. Phiyaba Women's PS no belai kheno hambai ma rio, victim khoroknwi no chini oro sok paijak, phaiwi oroni boyan bebak no ribaiwi tabuk kiphilkha. Tai asami bo romjak, asami bai bo chwng tabuk malaiwi phaikha, bono kutugwi bo phaikha. Phiyaba bo khoroksa Debbarma hwnwi bini bumung sao, Mithun Debbarma, Mintu Debbarma. Phiyaba bo Kokborok manya, Tawina Debbarma. Chwng bono abono saka, nwng Debbarma ni bosongni khoroksa kolongko, nwng Debbarma swi tongo. Aboni bagwi nwng hai borokno tini oro saja mannani nango, amo hai saja manya sak porjonto buini bwkhao kirima phaiglak. Buini jati bai to chwng khlaijagano khlaijago, nijini jati bai bo chwng tabuk amo hai khlaijagwi tongmani rokno chwng protest ma khlailainai, chwng TWF sob somoino joto public ni gana o tongo, bwrwi rokni gana o tongo, bwrwi rokno banchi rinani thani o, bwrwi rok rape khlaijak thani o, bwrwi rok molest khaijak thani o, bebak jaga o no chwng borokno loge rinai chwng tongo. Paithak jora twino chwng tongnai, chwng o PS ni paimani yagulo chwng victim ni nogo bo chwng tabuk thanglainai. Norok sa sa phaikha, bumung kisa sai khna di. Do, ang sak tongo Mary Debbarma, Central Committee ni GS, tai ani loge o Central ni Secretary tongo Visakha Debbarma, tai Central Member Madam Purobi Debbarma, tai District President hisabe, South District ni President hisabe kam bo Central ni GS tongmani, hingke bini bumung kha Swapnati Reang. Chwng khorok bwrwi tongo oro. Ang kisa kwcharna muchungma khe hai se. O, tabukni je situation o, present situation o, chini Tiprasa rok wngwi kisa buma bupha hwnjaknai bo kisa chwrai khnaino kisa guide kwrwi di. Hwnkhe hor sal tuition thanai phainai kisa omo hai bazar tajar khorcho khaimani kisa hor sal wngmani no kisa norok avoid khailaidi. Obo kaisa joto thani ang request khaina muchungo, karon tabuk situation hamya, nokbar hamya phaijak. O nokbar hamya somoyo chwng bahai khe katinai, nok bisingno ma hapnai na bwle na. Abagwi bwkha torwi kuno wngya hinwi ta babedi. Abagwi kisa je jaga thang phano sal tongsani nogo hapdi, nogo no tonglaidi, thangsa tonglaidi, chwng bai chwng kok thangsa tonglaidi. Abono kaisa request khaio, buini nokphango tong phano, o jaga bole buini nokphang si do, bo nokphang to bui si. O buino tong phano, norok je tongnai bai tongnai phano kok chabwi thangsa khe tongnani. Aswkno ani kok. থানা। অ্যাকচুয়ালি আমাদের এখান থেকে এডি নগর এমপি থানা থেকে একটি কমপ্লেন আসে, দুজন নাবালিকা মেয়ে ওনার গার্জেন সহ থানা থেকে আমাদের কাছে অ্যাপ্লিকেশন একটা কমপ্লেন করেছে যে ওরা অ্যাকচুয়ালি এমপি টিলাতে ভাড়া থাকতো একটি বাড়িতে। তো সেখানে যে ওনারের যে ছেলে, উনি তাদেরকে মানে যে ভিকটিম আমাদেরকে মলেস্টেশন করেছে। তো এটার ব্যাপারে একটা থানাতে কমপ্লেন করা হয়েছে। তো আমরা কমপ্লেন পেয়ে অলরেডি আসামি যে আছে একুইট পার্সন আমরা অলরেডি ডিটেইন করে নিয়েছি। আমরা কেস নিয়ে বাকি অ্যাকশন। ম্যাডাম, ওনার নামটা কি? আসামির নাম? হ্যাঁ। আসামির নাম মিন্টু দেববর্মা। ওনার বয়স? 39, 39। আপনারা এখন যে ওনাকে অ্যারেস্ট করেছে বা কোর্টে আর কি পাঠানো হয়েছে? আমরা অ্যাকচুয়ালি ডিটেইন করে রেখেছি, এখন তো কোর্টের টাইম চলে গেছে, আমরা কালকে প্রসেস করে পাঠাবো। তো অনেক ভাড়াটিয়া থাকে বা গ্রাম থেকে আছে, মানে লেখাপড়া করার জন্য ভাড়া থাকে, এই বিষয় নিয়ে আপনি কি বক্তব্য রাখবেন? অ্যাকচুয়ালি আমাদের কাছে তো আজকে ফার্স্ট টাইম এই ধরনের কমপ্লেন এসছে। এখান থেকে আর আগে এরকম কোনো কমপ্লেন আসেনি। যেহেতু এখন আমাদের কাছে ঘটনাটা আমাদের নজরে এসেছে, আমরা দেখবো সেটা ঘটনাটা অ্যাকচুয়ালি কী এবং কীভাবে তাদেরকে ইয়ে করা যায়, আমরা দেখবো এটা।